Ladôm haba bah aju até maén. Haba bah aju na. Ha, cuma meunyoe ratib nyang paleng lagak, la ilaha illallah. Nyan nyang lagak ratib. La, la lana fi, ilaha man fi, illa isbat Allahu musbit. La lana fi, ilaha man fi, illa isbat Allahu musbit. Até tameuratéb beuna mandum, la ilaha illallah. Nyan nyang lagak ratib. Nyang keujeuet ureuëng teungoh toh ladôm, teueng ilallah. Hanjeuet ilallah. Nyang payah geusawa sot. Teueng ilallah. Hanjeuet meunan, payah kheun la ilallah. Nyang ladôm nyan teueng aneuk trueng, nyang brat lom hanjeuet. Nyang brat lom hanjeuet. Meuratéb mak. Ratib na lhée macam. Na nyang ratib lidah tok. Na nyang ratib até tok. Na nyang meuratéb lidah ngon até. Lidah tok, até tok, lidah ngon até. Lhée boh. Nyang até tok lagée tanyoe, nyang ureuëng seungab na. Api até meu'en, Allah, Allah, Allah. Nyan até tok. Abah seungab. Ata geuduek bak rumoh pesta geuduek keudroe lam sagoe. Gieng geuduek, tapi até meu'en, ha? Allah, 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 Allah. Ladôm na cit meu'en, pajan bloe kulkas, pajan bloe kulkas. Nyan meu'en até keudeh. Nyoe até bi meu'en ratib. Allah, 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 Allah. Nyan até tok. Nyang keudua lidah tok, hana meu'en até. Nyan sering ureuëng inong teumayun sinyak. Eh, aju, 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 aju. Meu'en, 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 ha. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Abah sagai meu'en até hana. La ilaha illallah. Lheuh woe lakoe glé, la ilaha illallah. Padum boh na rebodian, la ilaha illallah. 15 boh. Kabeh neubloe nyoe, la ilaha illallah. Hana neupue dua boh keuneuk jok keu miwa, la ilaha illallah. Bu lam yoma, la ilaha illallah. Eungkot lamari dua kreh, bèk neuwoe mandum, hana deungoe sinyak, la ilaha. Nyan model ratib. Teungku na pahala lagée nyan? Na, cuma hana le 10. Hana le pahala 10, kareuna lidah sagai meu'en, até hana. Meunyoe ureuëng inong keu bak ayôn sinyak, ya ladôm cit teungoh mayom peuraba. La ilaha, syeh syeh hai miong miong miong. La ilaha cok miong. Pat meutuléh la ilaha cok miong pat meutuléh. Bèk ureuëng seubut cok miong. La ilaha illallah. Babeh ratib gadong miong. Ka ureuëng inong salah bak ratib, ikamoe agam watée seumadiah. Na seumadiah watée ureuëng meuninggai kan? Na, angkeinang kamoe. Geujak nyoe panitia, peue kheun, peurangkat desa neubloe wireless saboh. Tiji-tiji bak seumadiah. Saban le that ureuëng pimpin seumadiah, le ureuëng tuha. Hana gadoh su lé. Astagfirullahalazim. Meupanè deuh ho kujôh ureuëng tu. Jok ulée miet saboh. Sabab Teungku Imum hana beutôi-beutôi geuchik nyang le treun. Teungku Imum na dari thon 84 keu nyan, sampai 2004 mantong nyan. Pajan treun, nang keu lam kubu baru treun nyan. Sayang Teungku Imum lam gampông. Nyang tuha-tuha Teungku Imum bloe wireless saboh, tiji bak Samadiyah. Nyang keujak nyan terpimpin bacut. Samadiyah kan beuna cit wireless nyang mangat bak kheun. Ladôm dia pimpin Samadiyah tu macam, Samadiyah kepada almarhum, almarhumah, baca surah istighfar lhèe goe, seulaweuet lhèe goe, tahlil dan doa. Astaghfirullah. Phon kon ka salah. Peujak astau. Inam lé astau nyang astau. Abéh nyan baru, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi." Lam udeb-udeb maté lam. Kabéh bak seulaweuet kapéh jaroe. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah, keubi bes baca. Wujud meunan Samadiyah. Iji kon, Samadiyah maté dai na deuk, maté ba na beuk, maté jim na jeuk, maté ka na keuk, kutubu Jaden, maté dai na deuk, maté ba na beuk, maté jim na jeuek, maté ka na keuk. Nyang keujeuet ureuëng Samadiyah hana deuk-deuk. Pai ka na deuk jih. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maté dai na deuk, keujeuet lam kulhu kok le deuk. Nyang deungoe lé muda, oh, maté dai na deuk. Pah singoh na ureuëng meuninggai Samadiyah tong Teungku Imum. Nyang pih hana puat péh jaroe. Allahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Teungku Imum nyan deuk bak kajak. Iji maté dai bèk jiôh beutôi. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maté dai na deuk. Abéh kulhu baru radeb. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ngon beko klok jalan lhok nyan. Peue lhok that. Meuratéb, panyang bak panyang, tu'ét bak tu'ét, lipéh bak lipéh, teubai bak teubai. Cit kala nyang panyang-panyang. La panyang, ila panyang, ha tu'ét, ha, ha tu'ét. Illallah, Allah teubai. La ilaha illallah. Hanjeuet lipéh nyan. Beuteubai. La ilaha illallah. Nyan nyang lagak rateb. Nyang keujeuet meuratéb adak dit roh leubeh lagak keutimbang le-le hana roh. Ah, tajam-tajam dah tupo dah. Hana göt meunan rateb. Beuteubaca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Tapi meunyoe Samadiyah, lhèe goe beupanyang-panyang. Lhèe goe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Panyang pertama, tauhid zat. Panyang kedua, tauhid sifat. Panyang kedua, punya panyang ketiga, tauhid af'al. Panyang pertama, mentauhidkan zat. Panyang yang kedua, mentauhidkan sifat. Panyang yang ketiga, mentauhidkan af'al. Nyan panyang-panyang lhèe goe bak rateb. Nyang geukheun teuk, buet lidah limong. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nyan buet lidah. Sabab bunoe peugah Nabi 15 boh. Buet lidah limong, buet até limong, buet tuboh limong. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, buet lidah ka lheueh neuseubut, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim," nyan buet lidah. "Buet até toh-toh, ya Rasulullah?" Ya, kheun sahabat. Kheun Nabi, "Buet até juga limong. Cinta lé gata limong droe ragam lam donya nyoe. Cinta lé gata limong droe ragam lam donya nyoe." Geutanyong lé sahabat, "Soe-soe, ya Rasulullah, lôn cinta limong droe ragam lam donya nyoe?" Nabi jaweueb, "Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali." Nyan geuyue cinta limong droe ragam lam donya nyoe, meunyoe peureulèe dekat ngon syeuruga, jiôh ngon neuraka. Nyoe malam nyoe tapeugöt maulud lagèe nyoe, keu soe cinta? Keu Nabi Muhammad. Nyang azan Jumat dua goe, keu soe cinta? Saidina Utsman. Nyang peudong tarawih sampai 20, keu soe cinta? Saidina Umar. Jadi, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali. Ha? Berarti nyang peudong azan Jumat dua goe, nyan buet Saidina Utsman. Kanan nida'u yaumal jum'ah ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Azan Jumat masa Nabi sigoe, masa Saidina Abu Bakar sigoe, masa Saidina Umar sigoe. Falamma kana Utsman, masa Saidina Utsman baru azan Jumat dua goe. Karena kasurun nas, maka nyang azan Jumat dua goe nyan termasuk mengamalkan sunnah Saidina Utsman. Berarti orang mencintai khalifah Nabi. Alian, salat tarawih. Inoe padum rakaat mak seumayang tarawih? 10, 15. 15 sama dua. Hana lapan kan? Na sidroe-droe nunggu. Kau meulapan pipeuek gak woe yu. Iji tarawih barangkadum jeuet neuseumayang aju. Meunyoe Imam Maliki 36 rakaat tarawih. Imam Maliki, gurée Imam Syafi'i lom. 36 rakaat tarawih. Ahli hadis, ahli fikih, ahli tauhid lom. Dumpeue ahli, tarawih 39. Itanyoe hadis, lhée boh hadis, salah baréh lom, tarawih lapan. Maka ikut ulama leubeh seulamat. Pakon lé, nyang salat tarawih 20 rakaat, mengikuti sunnah Saidina Umar. Karena Saidina Umar watée salat tarawih geupeudong nyan secara jamaah, alèh geucok Ubay bin Ka'ab, geupeudong jeuet keu imum, geukheun lé Umar, "Ni'mal bid'atu hazihi," seugét-gét bid'ah nyoe keunyoe talôn peubuet. Berarti nyang ikot tarawih sampai troh 20, nyan ikot sunnah Saidina Umar, maka termasuk orang cinta sahabat. Kheun Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin," atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku. Berarti peugét maulud cinta keu Nabi, azan Jumat dua goe cinta Saidina Utsman, peugét tarawih sampai 20 cinta Saidina Umar. Nyan ban. Nyang gét-gét akai keu istri cinta Saidina Ali. Oh kalimat, malam nyoe peurayeuk uleh Nabi. Nabi Muhammad soe nan? Kalom. Tanyoe cinta keu Nabi, Nabi Muhammad nam soe nan? Hai Teungku, kan Muhammad cit nan. Ah, kalon. Nama Nabi 201 boh. Nama Allah 3000 boh. Kan 99. 99. 99, beutôi. Tapi 3000 nama Allah. Nama Nabi 201 boh. Nama Allah 3000 boh. Nyang tapeurayeuk. Nyan meunan. Karena geupeugah lé Nabi, "La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun." Han tamong malaikat bak rumoh nyang na asèe na patong han geutamong. Adék-adék nyang gadih-gadih dara-dara, bèk bloe-bloe boneka keu teuman bubuk. Bloe boneka ka peuduek lam kama ka suson ateueh panteue. Teuman bubuk. Nyoe peuleueh teuman bubuk cukéh mak ngon ayah ju. Mak win. Adak tabubuk-bubuk na manfaat. Ah, bubuk boneka batuk mantong meuneung nyang hana mampu. Bèk pernah boneka lam rumoh teuma malaikat. Nyan, watèe su asèe teungoh malam, geuyue baca a'udzubillah, baca a'udzubillah. Peue jeuet baca a'udzubillah Teungku? Asèe geupeujeuet daripada ibabah Iblih. Maka watèe su asèe, berarti asèe deuh Iblih. Berarti Teungku asèe deuh Iblih. Ya, deuh Iblih jih. Ma meusulông hawa keu Iblih? Na meurumpok asèe lakèe mata jih. Pusah neuman. Ya, meunan. Nabi hantom nguap. Tanyoe nguap. Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Di wiladah hana meuligan. Nabi watèe lahé hana bersimbah darah. Alian Nabi watèe lahé ka lheueh meukhatan. Hana payah khatan lé. Alian Nabi watèe lahé Nabi, Ka'bah dimeusu. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Peuet boh sudut Ka'bah dimeusu beungoh lahé Nabi. Barhai nyan batée, hana babah, hana gaki, hana jaroe, tapi bisa dimeusu beungoh lahé Nabi. Pakon tanyoe uroe peugöt mulod hana seulaweuet-seulaweuet? Seulaweuet nyang banyak. Uroe inong tem seulaweuet, banyak seulaweuet, meuteungoh neuseumula lam blang pih jeuet. Meuteungoh neuseumula, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Kok jai pahala. Nyang teungoh seumula kon seulaweuet peugah gob. Na kajak bak pesta baroesa. Na kujak na keu dara barô, teutoh dan. Hana jeulaih dara barô. Hana barô di, hana aku peugah bak kah hana göt. Na hana jeulaih. Nyang meucéh keu dara barô merdu lom. Padahai 40 ie dum. Peue urusan lé dara barô gob. Aci neuduek, aci neupike lé peue urusan. Nyang keuhom hai Teungku, cit ka roh kukheun keu gob batée nyoe. Hana mampu kuat that gob, donya ka kiamat mantong neupeutimang mupat. Nyang upat nyan, nyang bambeungoh, nyang Iblih bambeungoh ka itamong Iblih. Nyang bak simpang ditamong phon. Iblih mak jih na Honda cit. Na Vario sapo-sapo nyan. Ban beungoh ipeutamong lagèe ureueng beungkot ipeutamong. Blah rot uneun raga upat. Blah rot wie raga dengki. Imé lam gampông imé raga upat. Bai kalon rumoh nyan kuat that mupat, teungoh meukat boh drien teungoh kheun keu gob. Bai kheun. Ibeudôh Iblih icok ju raga upat, brum, iruwah. Raga upat, iruwah ju upat saboh raga. Iwèh ju, ikalon sagoe jih teuga that dengki, icok raga dengki jiruwah. Watèe nyan liruwah iwoe ju, watèe woe meurumpok Iblih laén jih teungoh peutamong tamak, teungoh peutamong sombong. Itanyong jih, "Maka that habéh kah?" "Ploh ié sibarang." Sibarang. Neukheun lé Iblih, nyang rumoh nyan jahana kuruwah lé, raga-raga ka kubah inan. Nyoe kutakot na nyang ka kubah raga-raga Iblih rumoh dan teupeu droe di nyoe. Nak na numpang upat lé nyoe mah? Hana lé, eh? Bèk lé, sayang keu droe. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagèe apui ipajoh kayèe tho. Bèk lé mupat. Linto-linto gob, rab barô, rab barô gob. Meunyoe ijak bak pesta, neujak. Wajéb jak sagai, hana wajéb pajoh, wajéb jak. Ma teuh hana teubibung pép-pép. Nyoe ka ibi pajoh, nyoe ka ibi pajoh. Jak aju bak pesta, kalon dara barô baca doa beu. Peue doa neujak bak pesta neubaca? Allahummahdini fiman hadait. Peue kheun salah. Peujeuet salah. Hai kunut neubaca aju. Peue doa tabaca bak pesta? Maka jeuet kana bak pesta. Bèk lé aneuk muda gampông droe nek pun blum-blum bak pesta mantong? Hana lé, eh? Hana lé ka taat awak nyoe. Peue taat nangku? Hana dang-dang, dang-dang. Ha, dang-dang, dang-dang meuninggai. Nyang leubeh gèt kon watèe na pesta, neuundang gurèe-gurèe dayah. Yue baca zikir-zikir, yue baca seulaweuet-seulaweuet, yue baca dalail-dalail khairat bak rumoh pesta. Bèk gadoh tik-tik-tik, blum-blum-blum, tik-tik-tik, blum-blum-blum. Sayang nèk, kadang nèk dari Ulim geuwoe, umu ka 70, teungoh geupajoh bu. Kadang meurumpok ngon sikula jameun nyang masa TI. Ngon sawau. Sisira aku. Nyan bu abéh po lah bah gom. Han geumusu raya sutong nyoe. Oh, geumusu raya abéh po bu. Makanya adak jeuet bèk meunan. Pinah keudeh tong-tong itam nyan, bah geuduek keuneuk peugah-peugah haba. Pajan tawoe, saat nyoe, pat taduek inoe, di Ulim, oh, alhamdulillah, padum boh cucoe, hana kutudum piléh, watèe woe peunoh Chevrolet. Oh, alhamdulillah, i gata kiban, alhamdulillah, lôn mantong empat di Pulo Ie, peue hana jak tawoe, peue kujak teuma, na lampôh udeng kupeuet boh hektar, oh, kujak teuma. Alhamdulillah, jroh keudeh droeneuh. Peugah-peugah haba teunang jiwa, silaturahim, nyoe ka kara thue nyan. Meukeureubu dan di ureueng pih kacok eungkôt, boh ko liba. Hu, cok nyoe jih, kacok handuk kudeungoe, hai kla. Ai na peugah apa? Oh, lôn eu bak pesta jih hana jeuet meukeubut pih akai teuh. Pakon han tayue jak teungku-teungku dayah. Meunyoe neuyue jak teungku dayah dua boh manfaat. Nyang peutama manfaat rumoh pesta, nyang keudua seudeukah neujok keu teungku geupuwoe péng nyan, geubloe ija krong, geuseubeuet. Eh, hoi woe pahala. Nyoe hana mampu pih nyang bu, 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 hana mampu. Bèk lé meunan. Mudah-mudahan aneuk muda Pulo Ie dan sekitarnya taat mandum insya Allah taala. Mudah-mudahan. Undang teungku-teungku. I teungku batèe pih taundang keunoe geubaca nyang meunyangkot ngon pesta. Bèk lé taundang nyang ka laén lom. Aka bib, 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 lé. Atau culok lé mi, culok lah bah teungku nyang di saboh teuk. Ladôm hana wada' syai' fil makan. Watèe taundang bak pesta. Meudeh lagu pesta geubaca. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nyan nyang meunyangkot ngon pesta nyan. Bak peulami ikeue kan dara barô ngon linto teungoh duek-duek senyum-senyum ramah-ramah jaroe. Ideungoe barakallah seunang até. Nyoe teungku nyan kon barakallah. Gob teungoh seunang-seunang ka geucok ulèe miet. Bila Izrail datang memanggil jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil. Nyan lagu. Dara barô ngon linto pucat ateueh peulami. Sampai linto cukéh, "Dik, lagèe nujok rumoh kah." Ka eu lé teungku nyan, ilôn meubakah gohlom kuwoe ka bilang Izrail ngon sidroe geuliwat. Bèk piyo-piyo gob bak khauri. Biasa nyang muda-muda, adék-adék watèe tuléh bak bintéh pun tuléh bak bintéh biasa. Mohon doa restu. Di miyueb jih na tuléh beu teuk, barakallah tuléh. Barakallah. Jadi watèe trok ureueng tuha geujak-jak bak pesta, geungeu di bintéh, barakallah baca. Telinga pu barakallah, barakallah. Kan putra, barakallah hai. Pane, weh, pak bak bintéh ha. Ha, mohon doa restu, barakallah. Peue makna? Barakallah. Tan geuteupeue jih lé geubaca. Rupanya na gak beuet-beuet keunoe meuseujid, na geubeuet-beuet bak dayah. Roh geutanyong, "Hai Teungku, peue na, peue makna roh barakallah?" Pakon, na ku-eu bak bintéh rumoh khauri pesta barakallah tuléh, ka lheueh kukheun dua goe, peue makna beugeubri beureukat lé Allah. Oh, ka that-that goe. Beureukat hantom kukheun, ata nyang tabah hana tuléh beureukat. Makanya adék-adék tuléhlah, tuléh barakallah. Nyak geuteupeue kheun lé mak, nyak geuteupeue kheun lé ayah. Sama-sama tajak pesta baca barakallah, bèk gadoh kheun keu linto gob. Bah inan kiban tapeugah teuma cikan jodoh jih. Hai Teungku, ladôm dara barô beureutéh tari linto weueh teuh ta-eu. Bah pih inan keudéh jodoh gob. Ka lheueh geutuléh lam kandongan langkah rezeki peuteumon mawak ka lheueh geutuléh nyan. Bah inan keudéh. Adoh tageubi lé Allah ladôm dara barô beureutéh tari. Tari keudéh geubi lé Allah. Linto keuh haba nyan. Isinoe nyang pih itong laén beunyan. Cit ka meunan geubi lé Allah. Ukuran watèe lheueh nikah, taimé bak jalan, aneuk muda bak keudè sampai cukéh ngon. Nyan peue doa baca. Ha mungken na, nyan mungken na. Ha ka eu lé, nyan mungken na, nyan na baca, ha mungken na. Peue baca jih memang jodoh jih nyan. Sabab singoh nyan na troh kalai, meunyoe gohlom trok jodoh beurangkaban jeuet tajok han itong, beureutéh-beureutéh ganteng han itong. Tapi watèe ka trok jodoh lagèe hueng itam-item jok. Cit ka meunan geubi lé Allah. Bèk ragu-ragu nirôn bah nyan, ka dok keung-keung keu gob. Ada aneuk keung-keung ka hana iwoe mohron sikan. Meuteuneuh peugah hana cocok linto nyan dua, hana cocok dua ini ni, syah hana paih hana itu. Uroe pesta kok gob neukheun. Paih enteuk malam ka itok-tok pintoe ron. Assalamualaikum. Salam. Mak, linto bunoe ka? Ho tajak? Hana jak mohron. Peue jeuet? Kan kudeungoe ron peugah meunyoe ngon jih lôn hana cocok. Ha, kan? Ha, nyang cocok ngon ron malam nyoe tak dua teuh. Na nyang salah woe linto. Ka na nyang salah woe linto? Hana, adak beurangkaban neukheun hôi woe. Kan keunan si woe jih. Nyoe nyang tanyoe keung-keung, keung-keung hék geude takheun. Nyang beungoh dai buleuen ôk ikeue nyoe lé jak. Ku sakét. Nyang pih takheun sakitku di sini sakit nyan. Maka nyang bèk na keung-keung lé. Inoe watèe jak u blang meuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Nyoe droeneuh mak teuh nak bungkôh bu keu mulod. Lagèe bunoe mulod, kadang baroe mulod. Culok sikin-sikin bak tukok, jak lam lampôh. Ya Nabi, salam alaika. Ha. Teukaruon priek. Ya Rasul, salam alaika. Ha. Bak bah saleuweuet ôn ata lam lampôh gob. Ya. Nyang ngon goe tukok bak rueng teupeuduek. Iban cara seulaweuet ôn lam lampôh gob mah. Na tom nanya keunoe. Hana. Halah teungku meudua boh yue pih. Asai kon pageue jeuneurôb, asai kon daroe, ada gob. Asai kon ié leuhôb, asai kon daroe, ada gob. Lakée beuh. Hok cupa, ôn bah. Göt. Na ôn beuh geukoh jubak. Ha, göt akai. Makanya peureulée peugah, perbanyak salawat keu Nabi. Salat, salawat, salat, salawat. Hai mak, Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe. Allah na puasa? Hana. Allah geuyue haji bak tanyoe. Allah na haji? Hana. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe. Allah na zakeuet? Hana. Allah geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi. Allah na meuseulaweuet keu Nabi? Hah? Nah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan kirimkan salam kepada Nabi. Dum Nabi, dum Allah selawat keu Nabi, tanyoe peutaduek lom. Ai Teungku, bunyi selawat le lagoe. Salatullah, salamullah, tala'al badru alaina, ya Nabi salamu alaika. Kok le bunyi selawat? Yang dari Nabi nyang toh ilée? Yang dari Nabi, salawat Ibrahimiyah. Nyan selawat dari Nabi. Selawat Ibrahimiyah ata lam tahiyat. Karena ada baca tahiyat. Nyan nyang dari Nabi nyan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Nyan nyang selawat dari Nabi nyan. Nyang laén ata geutuléh lé sahabat, ata geutuléh lé tabi'in, ata geutuléh lé para ulama-ulama nyang perindu-perindu Nabi. Tapi nyang ata dari Nabi, ata selawat Ibrahimiyah kan. Makanya boleh peugah banyak selawat. Allah selawat keu Nabi geupeunan rahmat. Malaikat selawat keu Nabi geupeunan maghfirah. Alian tanyoe selawat keu Nabi geupeunan doa. Selain tanyoe selawat keu Nabi geupeunan tasbih. Nyan selawat. Maka neupeugah teuk, meunyoe peureulée dekat syeuruga jiôh dari neuraka, peubuet 15 macam. Limong buet lidah, ata lôn atô bunoe. Limong buet até, geucinta limong droe agam. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, buet lidah ka lheueh, buet até ka lheueh, buet tuboh limong teuk nyang toh, ya Rasulullah, mangat na 15?" Nabi jaweueb, "Peubuet lé gata buet tuboh limong macam." Toh buet tuboh? Suboh, luhô, asa, meugreb, isya, nyan limong. Limong buet tuboh, limong buet lidah, limong buet até. Kana 15. Nyoe peureulée dekat dengan syeuruga, jiôh dengan neuraka. Nan seumayang. Alhamdulillah. Rukun 13 padum boh? Rukun seumayang hai. Rukun seumayang 13. Pertama, wujud. Hawa neutabeue boh dien lom. Ya, Mak? Neuduek mantong. Neuduek mantong. Wah, duek godong. Salah droen han duek. Udah jeuet duek kursi dah galah. Kamoe ka kungieng kursi Syahrini bi keu lôn. Bah na peue, lôn peugah bah seumayang bacut teuk. Nan seumayang kan? Alhamdulillah. Rukun seumayang lhée blaih. Pertama niat. Maka lôn tanyong bunoe nama Muhammad lôn tanyong. Bentuk Muhammad jeuet keu ureueng ni ya. Nyoe lôn tuléh hana babon, nyoe jeuet neubaca ka carông na. Muhammad. Nyoe jeuet keu droeneuh, jeuet keu lôn. Nyoe droeneuh lôn bak nama Nabi geupuji lé Allah. Muhammad. Min ulée tanyoe. Ha jaroe tanyoe. Min badan tanyoe. Dai gaki tanyoe. Min ulée, ha jaroe, min badan, dai gaki. Nama Muhammad bentuk manusia. Makanya kafé uroe kiamat watée geutiek lam neuraka han geutiek hi ureueng nyoe, geubalek keu bui lé Allah. Nyang keujeuet walaupun baroesa brat rasa galak teuh. Bang Dum. Cinta ureueng aduh, oh bulan, oh buleuen, adak tadamba that teutap geubalek keu bui. Maka jih beuhati-hati abang baroesa. Nonton bola, ka nonton, nonton juga nan dan bek, nyang bek-bek sampai reuloh akidah. Ha, na nyang meudoa lom, "Ya Allah, beumeunang 2-0." Kuaka kuseudeukah seumén lé baroesa meuseujid. Kiban tameudoa keu bu masjid. Ha, hana doa keu bu masjid jih. Ha, wakai lé. Maka jih baroesa, meukecuali meunyoe kafé-kafé sigohlom maté meurumpok hidayah, ya, ka keu lagée nyoe. Tapi meunyoe hana meurumpok hidayah sigohlom maté, ka keu geubalek keu bui watée geutiek lam neuraka. Kafé meunyoe geutiek lam neuraka geubalek keu bui, han hi ureueng, kana ureueng nyoe bak nama Nabi, Allah geupeumulia nama kekasih lé Allah. Nya meunan. Saboh nama Muhammad. Dua, nama Ahmad. Na Ahmad keupeue jeuet? Ci neuk Ahmad lôn tuléh lom. Alif, ha, min, dai, Ahmad beuntuk salat. Keuneuk nyoe nama Ahmad beuntuk seumayang. Alif dong, ha rukuk, min sujud, dai duek. Alif dong, ha rukuk, min sujud, dai duek. Nyang keujeuet tadong seumayang beuhi alif. Ha, nyoe hi alif. Ha. Teungku nèk lôn ka hiwée. Bèk neupeutupat lé bah inan keudéh ureueng ka tuha nyan. Dan seumayang kan? Ha, dong beuhi alif. Peutama niat. Peutamong lam até pajan? Watèe takbir. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Kasad suatu meusigoe ngon buet. Takbir. Allahu Akbar. Beutamong lhèe boh, kasad, ta'rad, ta'yin. Teungku, hana lôn kheun rakaat jeuet? Jeuet. Hana lôn kheun menghadap kiblat jeuet? Jeuet. Hana lôn kheun sapeue jeuet? Han jeuet. Beukheun lhèe boh. Allahu Akbar. Ladôm trép tamong. Trép ladôm. Nyang ladôm tageuteubiet kupiah gob ipok. Dan awak sampéng ka peungalaman, asai gobnyan teukeubit, igeusé, baru keubi ju lé. Teukeudamong droe, teukeubit lôn, na rhot kupiah deungon droe. Ladôm cit miyok-yok ni. Na cang keunong teungke-teungke bak lhông gob likot nyan. Nyang ka teumé peunyakét nyan, peunyakét was-was nyan. Ladôm na. Nyan cukôp yo teumé peunyakét nyan nyang dong imum. Meunyoe nyang dong imum iteumé peunyakét nyan ka musibah. Nyoe, bagian saf berdepat dan berapat. Nyoe jamaah dum. Allahu Akbar. Makmum itu keubi ju, hal bak lheueh teukeubit imum. Allahu Akbar. Igak nyan tingat. Na itamong peue hana? Uma nyoe meunyoe hana itamong, nyan ka geuseumeukir sidroe. Meunyoe hana sah droe, hana sah mandum. Hai, dah deungoe meutamong meuseujid nyoe. Alah, meunyoe meunan taulang lom. Makmum deungoe baca, rukuk. Ikan nyan, "Bismillahirrahmanirrahim." Iceungok. Peue jeuet meunoe seumayang? Kakek juga. Ho, keu imum, peue jeuet, peue jeuet? Nyang tamong kacang lah wasi. Peue jeuet kacang droe? Agée pabrik dah, ateueh tamong rayu teubiet. Kang buet nan. Meurudah ibabah lé WC, hanjeuet keubuet nyan. Nyang keunong peunyakét nyan musibah, teupeulon nyang muda-muda meuteumé peunyakét nyan manoe bak rumoh mak tuan, na cam paké mak tuan. Lah, bah lheueh meunikah, ka ipeugah baru, "Bang, beudôh ju nak manoe." Teuk beudôh mak bak meuteuga-teuga bak mon. Abang beudôh ju po lhèe geubeudôh. Pinggang andôk-andôk, jak ju mon, mon mak tuan, mon reumong-reumong, lampu reumong-reumong nyan. Mon mak tuan, mon tanoh, kon lagèe mon tanyoe inoe ié lam gunong tu. Kadang keudeh mak tuan tatuho dan keudeh-keudeh u timu. Jadi troh keudeh cok ija andôk, lhak bak keupalang mon, cok ija basahan pinggang, cok tima, tima anti peucah dah bak keupalang mon. Geusinthop ju lam teupeu blum. Ai po lhèe malam bak mon geumanoe linto. Seubeutôi jih niet ka itamong, gak beuturot. Huh, hai tamong. Curong lom blum. Cit ka itamong niet, tapi geupeuturot. Huh, hai tamong. Blam blum, blam blum, sampai poh 4 geulhèe tamong niet. Paih geusitop plek, rupanya ka habéh ié leuhop. Bang geupeuék, ayah, ayah. Ka paloe ka kon ié lé. Mon ka trok, niet geulhèe tamong. Nyan ho neujak teuma ié laén tam, keupaksa cok andôk mat ngon ujong jaroe tamong lam kama. Dara baroe jih pih ka ipreh nak manoe jih. Ban tulak pintoe. Peubuet umoe na, peubuet u blang saboh-saboh na. U blang, hai tamong niet, hai tamong niet. Imon ka tho. Mang kiban jalan meunoe, peue kiban jalan meunoe, po lhèe kuniek ka poh singoh limong hai tamong. Kupalang mon hadi ka mahambu leuhop. Poh 4.30 ka geubeudôh ayah tuan, keuneuk ateueh seumayang suboh. Bang tulak pintoe mon, soe kueh mon suboh-suboh nyoe. Rupanya engkau meulintée. Makanya droeneuh abang neupeuturot laju peunyakét nyan. Bèk neupeuturot ata nyan sigoe aju. Saya rayeuk kai tamong nyan. Ka trôk Iblih nyan. Nyan hana ubat peunyakét nyan na. Meunyoe droeneuh mak linto-linto trét-trét lam WC, neulheueh pacok. Pacok neulheueh, ensel neulheueh. Ukuran pintoe WC model mat. Nyang kubagah lé ureueng, aci dalam bagah-bagah bèk kupinah pintoe. Nyang kubagah lé nyan. Droeneuh abang pih meunan, meunyoe peurumoh na peunyakét nyan, woe inoe lheueh pacok lheueh ensel. Jadi meunyoe tamong mat pintoe. Ka hai. Lôn bileueng wiek jaroe sa, nyoe kubagah lheueh. Tapi meunyoe na ensel göt, pacok göt, hana meujan teubiet. Hana meujan teubiet, nyan cara peuubat. Ladôm uduk, kok trép uduk. Kok trép uduk. Nyang barô puléh neumak bak aki, ha, uduk, ha, uduk, julok lam kulah. Puléh nyan. Peunyakét nyan, peunyakét was-was. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Was-was lé Iblih nyan, bèk peuturot. Boh ka, woe seumayang lom. Allahu Akbar. Peuduek jaroe lhèe boh, saboh, dua, lhèe. Nyang lagak nyoe, kelingking, manis, ibu. Ah, nyang keu beureukat, lam, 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 ha. Nyoe, dua aneuk peuleueh. Ah, isyara jantung. Ah, lagèe nyoe. Tanyoe mazhab Syafi'i, saboh tang ateueh pusat yub dada saboh, saboh teuk tang jantung. Mazhab droe di tanyoe, saboh, dua boh. Bèk peugah meudua boh, peugah saboh mantong. Bèk tu, Allahu Akbar. Sigoe pajan ka meumang keuh, beuklam teungku peugah. Lôn peugah lôn dua boh cara, bèk neupeugah ban dua boh. Meunoe pih jeuet, Allahu Akbar, meunoe pih jeuet. Saboh teuk, Allahu Akbar, meunoe pih jeuet. Dua boh dada nyoe. Nah, peuduek jaroe paih. Nyoe kon paih mak kan? Ha, nyoe paih teubri paih, nun teubri na, paih na nyoe. Göt na. Abéh takbir doa iftitah, abéh iftitah baca huruf Fatihah padum boh? Soal, jika kita ditanyai orang kita, berapakah huruf surat Al-Fatihah semuanya, jawab bahwa tidak tahu saya. Padum boh mandum? 156 boh. 156 boh. Saboh tinggai bateue seumayang. Nyang le tinggai Fatihah malam tarawih, geubalap-balap imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Fatihah lagèe ureueng pajoh barô ureueng su'um. Alèh keupeue tajam that? Bèk tajam that, bèk leumbut that pih woe gob. Bèk leupie that iwoe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk muda cukai jungon, idroe keu bincau ka woe. Hai, dan buet, geu-eu, geu-eu, begitu. Bèk leumbut that, bèk tajam that, beuseudeurhana. Droeneuh mak-mak neuseumayang luhôi rumoh sidroe, seumayang asa sidroe, beurôh Fatihah. Nyang ladôm di seumayang sidroe ka taroh Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahman baca. Rakaat phôn Ar-Rahman, rakaat keudua Ar-Rahman. Keupeue Ar-Rahman? Na nyang baca Fatihah teungoh seumeungop. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na gob teungoh jitueng seumayang, jibeudôh bulée kot cok iblueng. Ikheun keupeue geuplueng burông lam meuseujid. Ureueng baca Fatihah teungoh nguap. Na nyang beureusen lé peue tamah mèk-mèk lé idông. Bismillah. Alhamdulillah. Meukheueh alhamdulillah. Sabab beureusen. Tapi hana peue-peue. Lanjut ju Fatihah hana peue-peue. Roh ka seuôt gob. Nyang beureusen ngon, hash, alhamdulillah. Gobnyan, yarhakumullah. Geungieng ngon ka seuôt geutamah keudroe, yahdikumullah. Mandua masalah nyan. Bèk seuôt-seuôt beureusen gob lam seumayang. Ha, bateuen teuk. Fatihah. Alèh nyan baca ayat. Ayat, Allahu Akbar. Nyoe bak beudôh rukuk na nyang bateue. Sami'allahu liman hamidah. Macam tu peudong gob HP na. 5, 10, 15. Nyang peue ka. Nyang ladôm nam teumé cungke dah gob likot ngon. Lah kiban seumayang. Nyoe ureueng inong ka HP teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Nyang keu nyoe buet keu. Na nyang model sujud tiek teuleukom ilèe bawah. Allah. Sujud teuleukom na sah nyan. Ha. Makanya ureueng inong watèe beuet teuleukom bèk manyang-manyang. Droeneuh teuleukom ureueng inong cit lé tu'et. Maka meunan? Ha, meunan ju. Allah. Allah. Sami'allah. Hana teupeuleuh, hana teupeuleuh. Nyan ureueng inong na beuet nyan. Nyoe ureueng inong hana beuet macam-macam. Sami'allah. Kipah angén manyang ka itarek. Itarek teuleukom lé kipah angén. Keupeue manyang-manyang that? Bacut na. Allahu Akbar. Nyang keujeuet meunyoe tan tabeuet kok le reuloh seumayang. Kok jai reuloh. Na nyang geumaru. Cit taturi ju, meunyoe na beuet ngon hana beuet taturi cara geumaru. Meuteurôn na beuet ka tai meunan. Ha, ha. Nyan na beuet sabab sineuk meu'en na. Ha. Cit meunyoe hana beuet. Lagèe awak nyoe bak lhok kuala nyang preh-preh pisang nyan. Ah, that na teuh geumaru. Neujaga mak. Na nyang sumupruh. Aléh awai geupajoh gado-gado meunoe, sigohlom seumayang dak kala boh rorong keunan u. Mungken imum baca Fatihah nyan tulak-tulak u lé gob droe. Itu biet u bak ujong lidah geupruh. Ipo u bak punyueng gob ipaleng memang ngeusai. Kiban seumayang. Iji kan meunyoe u neutulak ngon lidah, neutulak jeuet, tulak ju cok, cok. Ha, cok, keubah, abéh saleuem pajoh lom. Kan dibuang sayang, kan? Ha, meunan. Bateue seumayang padum boh na teuingat na? Padum boh bateue seumayang? 11. Phon tameututoe dua buet le takeurija, lhèe tamakan peuet taminum limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang wudhu gata, 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. Nyan bateue. Nyang ka jeuet salat, mak, salat bèk tinggai-tinggai. Abang-abang salat, teulah hanteuk. Maté tanyoe peue hana? Maté. Harus taudép, wajéb tamaté. Nyoe geupeugah Nabi umu 40 udép beurhati-hati. Nyoe droen ka lhèe 40. Lôn mantong ka 40 leubeh. Nyoe droen hana beukali. Nyang takalon hi malam nyoe cit mandum ti cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Wajah keuneuk meuninggai teuh mandum. Hai mak, teuh ureueng karab meuninggai kan? Teubujur dah teuih. Ha. Nyan watèe ka teuih droeneuh, teuih lôn, ka meulai tanyoe. Geujeuet tanda-tanda maté ka trok sajan dadum. Ôk ka putéh, mata ka rabon, punyueng ka kle, teuôt ka leumoh, gigoe ka patah, lidah hana gèt rasa lé. Nyan tanda keuneuk maté nyan. Ci neuduek-duek neubayang-bayang le ka bak tuboh mana. Bèk that meugah, kuya, kuya yu. Kon peue peugah. Peue mai lôn bila nyan. Tapi meunyoe ka trok masa maté, teutap maté. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Maté. Lheueh maté tanyoe geucok peutamong lam kama seumanoe. Lheueh seumanoe peugafan. Lheueh peugafan seumayang. Lheueh seumayang mé u kubu. Cok geugulam tanyoe. Ha, peuduek teubahu kan? Nyan watèe geumé u jrat, na dilambaikan tangan. Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Teuma jaroe lam kurunda hana deuh, meunyoe deuh hana jeuet ba. Hana jeuet ba imé, lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Mé keudéh u jrat, peuduek lah binéh kubu. Watèe geuh keu geutreun ureueng agam padum droe geutampong janazah, peutreun lam kubu. Ban peutreun lam kubu geuparah keu kiblat. Lheueh parah keu kiblat geubeudôh ureueng geurôn tanoh. Ha, geurôn tanoh. Tapi na keuluwarga ladôm gak jeungeuk-jeungeuk, nyan bèk jeungeuk tok. Cok tanoh binéh Binéh jrat nyang ka tai kueh-kueh bunoe, neubulet-bulet bebe boh rom-rom meulhèe neuk mantong. Lheueh neubulet-bulet neubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin salamun hatta matla'il fajr." Cok tanoh nyan, jok bak ureueng lam kubu, peuduek bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah ureueng lam kubu geuringankan pertanyaan, geuringankan fitnah dan azab kubu. Teungku, meuteumé hana kubuliek jeuet, tarak kurôn tanoh ngon cangkôi jeuet. Jeuet cit. Nyang rhôn-rhôn tanoh ka ureueng agam kan? Tarak neurhôn nyan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Ah, mana baca. Mangka mauri nang jeuet jak bak kubu teungku. Jeuet. Cuma 'oh watèe neujak neukalon bèk sampai desya bak kubu. Kiban desya kamoe teungku? Nyoe kuburan kan? Ha, te nyang peutreun manyèt binéh kuburan nyang le soe? Ureueng agam kan? Ha, meunyoe ka meutamong ureueng agam, ureueng inong bèk jak lé keunan. Takot teupèh-teupèh. Nyang ureueng inong kon cit jak jingok, ya, jingok manyèt lam kubu. Han sép jingok jaroe bak bahu sekdes. Ha ka sekdes inoe ko. Sekdes ipaléng. Angkah goe mak yoh na bu. Sabab nyang mak agak gleh bacut. Aci meunyoe nyang mak nè, ha muho keuneuk awoe keuneuk. Tanom rodong teuroduk ngon tu. Bèk meunan. Nyang salah ureueng inong kon salah jak bak kubu, salah lempet nem. Ha, inan salah, kon salah jak. Malah cit geujak bak kubu fazuruha. Maka peulom nyang jak-jak bak kubu mak uroe Jumat, malam Jumat, nyang geubi pahala haji dan umrah sempurna bila Allah. Nyang jak uroe Jumat. Asai uroe Jumat, droeneuh ureueng inong, pura agam, asai ka teumé Jumat, uroe Jumat. Nyang ureueng inong boh jubu keu lakoe, boh ié teh, boh dumpeue, tôb turaga, alheuh nyan uduk, lheuh uduk, tôb ulèe-ulèe, jak bak jrat mak, jrat mak sampoe rumoh. Ban neujak ikheun lakoe, "Ho nyan?" "Jak umrah." "Peue umrah sakét keuh?" "Abang yang sakit. Adik tak punya sakit." "Ma ho kamoe jak?" "Duek deungoe aku ceuramah." Geupeugah teungku, soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat adakala malam Jumat, geubi pahala haji dan umrah. Maka ilôn ipat bu ka lôn kuboh, ipat ié ka lôn kuboh, abang jak peujubu, jak jieb ié, lôn kuat jak bak kubu, nyan geubi pahala haji dan umrah. Ma ilôn hana kuteupue, abang malam dakwah, rumoh hana jak. Maka adék jak bak dakwah maka jiteupeue. Ya, mana makanya soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat malam Jumat dapat pahala haji dan umrah. Man ku ka lheueh kujak keunan peue kubaca. Neubaca Fatihah, neubaca seulaweuet. Hai teungku halangan lôn. Meunyoe halangan bèk neubaca Quran, neubaca seulaweuet mantong. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Neujeuet-jeuet naleueng keudroe, banyak pahala. Nyan, banyak hana tem jak. Nyoe kubu mak bak hana sampai rumoh. Na tuho tang kubu mak. Lam glé po teu Allah. Hana lé. Batèe Nissan meurumpok di troyong. Aléh pue bak geucah lung ting, uma ka cuméh padang roe ko nyoe. Bak geulimeue-limeue, Zainabun binti Daud. Yeh, batèe mak droe bubuk noe. Rupanya ka ihu ilmu. Nyan ban rupanya teuingat keu mak. Nyang keujak abang-abang neujak bak kubu ayah, neujak bak kubu mak. Soe nyang saweue kubu mak kubu ayah dapat pahala haji dan umrah. Nah, boh kai lé mak. Lheueh tanom, manyét pula batèe, além peuduek batèe, peuduek bak lawah, plè ié beudôh woe. Nyang grak-gruk ateueh ureueng kubu, karena ureueng rhôn-rhôn tanoh, nyan manyét iteupeue, ithèe mandum. Tapi grak-gruk nyan lambat laun gadôh. Gadôh aju. Su nyang bunoe grak-gruk gadôh keudroe. Bacut, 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 seungab aju. Rupanya ka abéh woe. Ka teuh nyoe sidroe. Ya janazah, beudôh. Plak teuduek. Ka tanyong. Teungku kiban kubu. Nyan tanyong kubu, ci neupet mata sigoe. Duek na seupôt. Duek na seupôt, ci neupet, duek na seupôt. Nyang keulangèe nyan. Uma brat that gob milum teueng ya aku. Meunyoe teungoh lôn ceurita mantong teuingat lôn pajan tamong keunan lôn nyan. Mana pikir hana yo tu? Ya tu kubu. Nyang ka abéh grak-gruk, ya janazah, beudôh, plak teuduek. Man rabbuka, teuh Tuhan. Wa man nabiyuka, teuh nabi keuh. Wa ma dinuka, teuh agama keuh. Wa ma imamuka, teuh imum keuh. Wa ma qiblatuka, teuh kiblat keuh. Wa ma tauhiduka, teuh tauhid keuh. Wa ma ma'rifatuka, teuh makrifah keuh. Wa man ikhwanuka, teuh saudara keuh. Lapan boh geutanyong. Meunyoe jeuet, glah. Meunyoe han jeuet, preh. Tapi jawaban jih mandum ata lam salat, jawaban. Makanya ureuëng nyang yakin salat, hana tinggai-tinggai salat, insya Allah lam kubu seulamat. Karena pertanyaan jih jawaban ata lam salat. Ya jenazah, man rabbuka, teuh Tuhan keuh? Langsung dijawab lé lidah, Allahu Rabbi, karena lam salat meuulang-ulang taseubut Allah. Pat, suboh, Allahu Akbar. Leuhô, Allahu Akbar. Asa, Allahu Akbar. Maghrib, Allahu Akbar. Isya, Allahu Akbar. Limong boh watée meuulang-ulang taseubut Allahu Akbar. Watée geutanyong lam kubu, ya jenazah, wa man rabbuka, teuh Tuhan gata? Allahu Rabbi. Geutanyong keudua, ya jenazah, wa man nabiyuka, teuh nabi keuh? Lam salat, meuulang-ulang taseubut nabi bak tasyahud, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Geutanyong keulhée, ya jenazah, wa ma qiblatuka, teuh kiblat keuh? Lam salat, limong boh watée meuarah kiblat. Seulamat. Qiblatuka, teuh kiblat keuh? Di kiblat lôn Ka'batullah. Geutanyong keupeuet, ya jenazah, wa ma imamuka, teuh imum keuh? Lam salat, meuulang-ulang tabaca Quran. Pat Quran lam salat? Surat Al-Fatihah. Allah peutreun suhuf dari langét 104 boh suhuf. 60 suhuf keu Nabi Sis, 30 suhuf keu Nabi Ibrahim, 10 suhuf keu Nabi Musa sigohlom geujok Taurat. Tamah peuet teuk Taurat, Zabur, Injil, Quran, 104 boh suhuf Allah peusapat dalam Quran. Ubena makna Quran, Allah peusapat dalam Fatihah. Ubena makna Fatihah, Allah peusapat dalam bismillah. Ubena makna bismillah, Allah peusapat dalam titik ba nyang na bak ujong kalam bak Lauhil Mahfud. Peue makna ba? Dengan aku ada barang yang telah ada. Peue makna ba? Dengan aku ada barang yang selagi akan ada. Soe nyang baca surat Fatihah sigoe, sama lagée tabaca 104 boh suhuf dari langét. Maka geutanyong lam kubu, "Ya janazah, wa ma imamuka?" Teuh imum keuh? Ijaweueb lé lidah, "Quranul Karim," ijaweueb. Geutanyong keulimong, "Ya janazah, wa ma dinuka?" Teuh agama keuh? Ureuëng nyang salat, ureuëng peudong agama. Ureuëng nyang hana salat, ureuëng peuruntoh agama. Watée geutanyong, "Wa ma dinuka?" Teuh agama keuh? Meunyoe yakin salat, jeuet tajaweueb dinul Islam. Meunyoe hantom tasalat, han jeuet tajaweueb dinul Islam. Alheuh nyan geutanyong lom, "Ya janazah, wa ma ikhwanuka, wa ma tauhiduka?" Teuh tauhid keuh? "Wa ma ma'rifatuka?" Teuh makrifah keuh? Alheuh nyan geutanyong, "Ya janazah, wa man ikhwanuka?" Teuh saudara keuh? Maksud saudara kon kakak beuradik. Ata bak ujong doa iftitah. Ci neukheun bak ujong doa iftitah, peue ta bak ujong? "Wa ma ana minal mus-," sering tabaca nyan lam salat, watée geutanyong lam kubu, "Wa man ikhwanuka?" Teuh saudara keuh? Mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Abéh lapan boh, barô teudong ureuëng lam kubu. Cukôp tari ureuëng. Kuburan meublét-blét, meucahaya kuburan. Ganteng ureuëng, luar biasa ganteng. Malaikat Mungkar dan Nakir geutanyong bak tanyoe manyét, "Ya janazah, man hadzar rajul?" Hai manyét, soe nyoe ureuëng agam? Soe nyoe ureuëng agam nyoe? Nyoe soe ureuëng agam nyoe? Padahai Nabi Muhammad. Tapi karena lam donya hana galak keu Nabi, lam donya hana rindu keu Nabi, lam donya hana sayang keu Nabi, kriet that lidah nyoe seulaweuet keu Nabi lam donya. Kriet that lidah nyoe seulaweuet keu Nabi lam donya. Padahai cit Nabi teudong, tapi lidah han teurucab, han jeuet tajaweueb. Malaikat meutubi-tubi geutanyong, "Hai manyét, soe ureuëng agam nyoe? Hai manyét, soe ureuëng agam nyoe? Soe ureuëng agam nyoe?" Padahai Nabi. Aci meunyoe lam donya seulaweuet sering that-that keu Nabi. Aci lam donya sayang keu Nabi. Aci lam donya cinta keu Nabi. Watée geutanyong, "Ya manyét, man hadzar rajul?" Soe ureuëng agam dikeue kah? "Ya malaikat, haza Muhammad, Rasulullah, habibi, Nabi lôn, Nabi lôn nyoe, nyoe Nabi lôn nyoe, Nabi lôn nyoe." Nyang keujeuet hikmah peugöt mulod, insya Allah jeuet tajaweueb Nabi lam kubu. Nyang keujeuet hati-hati mak kuburan. Maka jih tugaih tanyoe lam donya, salat, salawat, salat, salawat. Bèk tinggai-tinggai lé salat. Abang-abang qadha salat meunyoe na tinggai. Mak-mak qadha salat meunyoe na tinggai. Meunan cit ayah-ayah qadha salat. "Man nama an salati au nasiha falyusalliha iza tazakaraha." Wallahu alam bisawab. Jak beuet bèk tuwoe-tuwoe. Supaya manyak jeuet taibadah deungon secara sempurna. Amin ya rabbal alamin.